Þessi leið sem við Baldur fórum í gegnum Argentínu var svokölluð rúta 40 leið sem mjög þekkt leið í gegnum Suður-Ameríku. Hún mjög erfið en stórkostleg. En fyrir mig einan þá var miklu öruggara fyrir mig að fara svokallað Panamericana Highway sem var lá meira með ströndinni. Malbik, hraðbraut og slíkt. Og ég fór frá gegnum Peru og inn í Ecuador. We waited. We knew he wasn't far and we were pretty keen to see him again, so we actually kind of stayed back a day to make sure that we caught up again. Á landamærum Ecuador þá hitti ég hollensk hjón og þá var ég aftur með annan Antoni. Hafði hitt þau á leiðinni. Happy birthday, Christian. Thank you very much. This is my birthday cake. Þessi hollensku hjón þau buðu okkur gistingu hjá sér í Ecuador. Og ég þáði þessa gistingu og kynntist þeim. Jós og Karen. Þau bentu mér á stað í Ecuador þar sem ég gæti komist í tengsl við frumbyggja Ecuador. Svona samfélag frumbyggja. Og ég fór þangað á leið minni norður. Þegar ég kem að þessu þorpi þá var þar svona mikil hátíðahöld og ég með myndavélina og ég var að mynda litlu strákarna og konurnar og mennina og það var með boðið bara inn í veislu. ¿No quiere comer? Þegar ég var að fara út úr þessu litla þorpi það var grætilegt að sjá. Þar var gamall maður, hann var einfættur og hann var skríðandi á jörðinni, götunni og dró sig áfram. Ég nálgaðist gamla manninn og gaukaði einhver að honum og fékk leyfi hans til að taka mynd af honum. Og ég myndi segja að þetta hafi verið daprasta móment ferðarinnar. Farandi í gegnum Kólumbíu var dálítið sérstakt. Fyrir þá sögn að ég var stoppaður á einum stað og ég var beðinn að fara inn í lítið hús sem voru nokkur gámar og ásamt öðrum hjólamönnum og svo voru ungt fólk sem kynnti sig og þá þetta svona eins og félag íslenskra bifreiðaeigenda, félag kólumbískra bifreiðaeigenda og þá voru þau bara að fara í gegnum öryggisatriði fyrir mótorhjólamenn. Og svo létu við okkur horfa á svona kortesmynd af mótorhjólaslysum. Og ég hingað til hef ég forðast að horfa á allt slíkt á YouTube og víðar þegar mótorhjólamenn eiga í hlut og ég segi ykkur, ég hef aldrei hort á annað eins. Og þegar við lögðum á stað mótorhjólafólkið þarna, við vorum á svona einhverjum 10-12 km hraða Þetta hafði gríðarlega áhrif. Og ég held að þetta sé góð leið til þess að vera syngt og heila að minna okkur á hættuna við það að vera á mótorhjóli. Það ekki bara við, það eru allir aðrir sem að taka ekki eftir okkur. Kólumbíu náttúrulega sérstakt fyrir þá sem að hafa náttúrulega heyrt og séð sögu Pablo Escobar sem stjórnaði stærsta eiturlyfjahring landsins og þótt víðar væri leitað. Menn voru drepnir til hægri og vinstri. Ég fór að finna fyrir ákveðnu ógn í Kólumbíu sem tengdist þessum eiturlyfjagengjum. Og það sem var sýnilegt, það voru allstaðar menn með byssur. Þeir voru með einhvers konar, ég veit ekki hvort það voru haglabyssur eða hvað, þetta voru svona byssa með svaka hlaupi og þeir voru í þessari stöðu og gerðu bara svona upp. Ég hef aldrei séð svona verkfæri fyrr, en það var mjög ógnvekjandi. Þegar ég var að koma að borginni Medellín og ég var búinn að frétta að það var ákveðið svæði þar sem að var talið vera hættulegt svæði, að það var í eitt skipti sem ég þurfti að fara í
lögregluvernd, ekki lögreglu heldur herinn fór með okkur í gegnum svæði. Svo við það að fara með hjólið úr landi vegna þess að það ekki hægt að keyra frá Kólumbíu til Panama. Þú varst annarkost að taka bát eða fljúga. Þannig að ég flaug hjólinu yfir til Panama. Þegar ég skilaði hjólinu af mér inn í vörugeymsluna, þá var það tekið sundur. Það var allt plast tekið af hjólinu. Kertið var tekið test á olíunni. Og það var sérstakur maður sem gerði þetta. Ég þurfti bara borgunum. Þetta var bara vélvirki sem að koma á staðinn og þegar þetta lá allt og allur farangurum inn á einhver vörubretti og þá kom hundur. Mér fannst þetta skrítið að vera að taka þetta svona vel í gegn þegar ég var að fara út úr landinu. Ég hefði skiljað þegar ég kom inn í landið. En þarna var verið að tryggja öryggi mitt. Það er þekkt aðferðafræði hjá fíkniefna smyglurum að læða eiturlyfja pokum inn í faratæki hér og þar á þess að menn átti sig á.